Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгэр торҕоннообут эһэ икки сылгыны тарта. Адьырҕа кыыл нэһилиэктэн балтараа көстөөх сиргэ чугаһаабыта биллэр. Балаһыанньаны Татьяна Потапова билистэ. Сылгы иитиитинэн дьарыктанар Данил Оноев булчуттар өссө ыам ыйын бастакы күннэригэр иккилээх эһэни көрбүттэрин туһунан истибит. Хара тыа хаһаайына эрдэ бэлиэтээн тардыбыт сылгытын өлүгүн нэһилиэктэн балтараа көстөөх сиргэ Хойутаантан Сис Күөлүгэр барыы суолугар булбуттар. Онтон бу хара өҥнөөх тиҥэһэни иһитиннэрии киирбит төрдүс күнүгэр Чоҕой күөлүгэр саһан турарын булан сиэтэн аҕалбыттар. Аа, онно мин сылгыларым онно сылдьаллар, ону ол иһин мин сылгыларбын таппыта буолуо диэн көрдүү бардаам. Онно бу атын дьон киэнин буллум, бэйэм киэннэрбин була иликпин өссө. Бэйэм киэннэри ол эһэттэн куотан атыыга баран биэттэрэ дуу, эбэтэр онно эмиэ эһэ аһылыга буолбуттара биллибэккэ турар. Икки күн анараа өттүгэр мөлтөх туруктаах булуллубут 16 сиринэн бааһырыылаах сылгы бүгүҥҥү күҥҥэ бэттэх кэлэн уулуур, аһыыр буолла дииллэр уонна эмсэҕэлээбит сылгы хаһаайынын көрдүүллэр. Данил Оноев бу сылгыны тардыбыт адьырҕа кыыл былырыын сайылаабыт, кини үс кулунун тардыбыт эһэ буолуохтаах диэн сабаҕалыыр. Суола күн аайы баар, бадарааннаах уолга улаханнаах атыыр эһэ. Онон дьэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ даҕаны уонна онно баар сылгыларга элбэх киһи сылгыта баар, онно мэччийэр улахан кутталлаах быһыы буолла. Онон бу олохтоох Үөдүгэй администрацията, улуус администрация көмөлөһөн маны бултатары буллар үчүгэй буолуо этэ. Маннык торҕоннообут эһэмэрээктээбитэ киһиэхэ кутталы үөскэтэр. Онон бу бүгүҥҥү күҥҥэ сытыытык турар боппуруос кэмигэр быһаарылларын олохтоохтор туруорсаллар. Татьяна Потапова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.